السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم سيسغاس ميكرو. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا la configuration Cisco, quel que soit un switch ou bien un routeur. Donc dans un réseau, la plupart du temps, tu connais des PC, des serveurs, des imprimantes, et bien aussi des câbles réseau, des switches, des routeurs. Donc les PC الأغلبية الناس تعرفوا كيفاش يخدموا به. Router switch نشوفوا مناش كيتكونوا comment configurer هاد les deux équipements. في الاخر ديال لا فيديو ان شاء الله غنشوفوا كيفاش نقادوا لي كابل ريزو. دونك لي كابل ريزو في جينيسيس 3 ou bien باكيت تراسر seulement comme ça تتقاد ان كابل ريزو mais réellement غنشوفوا comment ça se passe. دونك على بركة الله. قبل ما نشوفوا comment configurer un switch ou bien un routeur غنشوفوا les interfaces اللي كيتكونوا منهم هاد les deux équipements. Donc نبداو بان routeur. À quoi ressemble un routeur? Donc هذا هو le routeur ديال لا gamme 1900 série راه absolu mais غيمكننا quand même اننا نشوفوا les interfaces مناش كيتكون. Un routeur عنده plusieurs interfaces. Donc عندنا هنا le port ديال l'alimentation, le switch on off. Donc عندنا des interfaces WAN et des interfaces LAN. Donc les interfaces LAN هما هادو اللي فيهم RG45. Donc chaque interface a un nom. Donc نشوفوا par la suite كيفاش نعرفوا le nom ديال une interface. Donc عندنا aussi les interfaces WAN. Donc هنا هذا هو le logement ديال les interfaces serial. Une interface serial ressemble لهاد la carte هادي. Donc هنا تيركب le modem. هاد le port serial تيمشي لان modem و un modem غيمشي يصيفط le réseau WAN. Donc عندنا هنا la mémoire flash. عندنا aussi واحد l'interface كتسمى console. Donc هنا فين تيركب واحد الكابل console qui nous permet اننا accéder à la configuration ديال le routeur. C'est واحد le port console aussi mais de type mini USB. عندنا هنا واحد le port auxiliaire qui nous permet d'accès à distance لهاد le routeur. Donc هاد le port auxiliaire par exemple غيتكونيكتا لان modem. Un modem connecté بواحد la ligne téléphonique. Donc un simple appel لهاد la ligne téléphonique nous permet d'accéder à la configuration ديال le routeur. عندنا aussi le switch. Donc le switch كيتكون من plusieurs interfaces aussi. Donc عندنا هنا panel ديال les LED اللي درنا عليه zoom ressemble لهذا الشيء. Donc فيه duplex, speed, ainsi de suite. Donc تيشعلو فيه des LED. عندنا aussi واحد البانل ديال les interfaces. Donc هنا فين تيركبوا لي كابل ريزو ديال لي بي و لي سيرفر. عندنا aussi واحد الموديل SFP slot. Donc هنا فين تيركبوا لي بران ديال لا فيبر اوبتيك. عندنا هنايا واحد البور ديال ايثرنت مانجمنت بور. كاين البور ديال الكونسول اوسي باش ناكسيديو لا كونفيغوراسيون ديال السويتش. اوسي عندنا اليو اس بي ميني ديال لاكسي لا كونفيغوراسيون. وكاين لو تيب يو اس بي. هذا هو لو سويتش اون جينيرال. دونك هادو هما لي انترفاس ديال لي سويتش مع لي روتور. دونك ندوزو لواحد الحاجه اللي هي مهمه لي كومبوزون ديال ان سويتش و بيان ديال ان روتور. دونك عندهم لي ميم كومبوزون. دونك غنهضروا اون جينيرال على لي كومبوزون ديال ان ايكيبمون ريزو. دونك كيما شفنا كاين لو بور كونسول اللي تيمكننا انا اكسيديو لا كونفيغ ديال ان ايكيبمون ريزو. لو بور اوكسيليير اللي تيمكننا اكسيديو لا كونفيغ ا ديستانس. كاين اوسي لي انترفاس سوا لي انترفاس لا او بيان وان بالنسبه لان روتور و لي انترفاس ديال ان سويتش. En effet, il y a 4 types de les RAM بالنسبة à un équipement réseau. Il y a la ROM, flash, RAM et NVRAM. Donc la mémoire ROM contient le minimum du système d'exploitation qui sert pour faire le boot de l'équipement réseau, soit le switch ou bien le routeur. Il y a aussi la mémoire flash qui contient le système d'exploitation. Donc il y a aussi EOS ou bien l'image du système d'exploitation. Il y a la mémoire RAM classique et non classique. Non classique, il y a NVRAM. Donc, la mémoire NVRAM, non volatile RAM, contient la dernière sauvegarde de la configuration. Donc, la mémoire ne disparaît pas au moment de le reboot d'un équipement réseau, mais c'est la mémoire classique, la RAM, qui contient la configuration actuelle. Donc, la configuration soit actuelle ou bien sauvegardée, en fin de compte, c'est l'ensemble des paramètres les restent de l'équipement réseau, soit le switch ou bien le routeur. Donc, les paramètres, par exemple, les adresses IP, le route,
les VLAN بالنسبة les switch ainsi de suite. Donc مع le boot ولا الديماراج ديال l'équipement réseau أول حاجة كيمشي لها كيمشي تستعمل la ROM pour tester les interfaces le matériel واش خدام مزيان. Ensuite غيمشي la mémoire flash غيشارجي le système d'exploitation. Donc ملي تيشارجي le système d'exploitation كيمشي كيقرا la configuration اللي كاينه في l'environnement تيقراها و تيدير واحد لا كوبي اللي كيسوفغارديها من بعد في لا رام. دونك ليوتيليزاتور ملي كيكونفيغوري ان سويتش ou bien un routeur تيكونفيغوري في لا كونفيغوراسيون اكطويل اللي كاينه في لا رام. من بعد ملي تيسوفغاردي كتهز لا كوبي اللي كاينه في لا رام كتمشي كتسوفغاردا في l'environnement. Si par erreur un administrateur دار واحد لا كونفيغوراسيون اللي هي ني با كوريكت. دونك لا سوليسيون سي سامبل غنمشيو غنهزو اون كوبي عاوتاني ديال l'environnement وغنكوبيوها في لا رام. هذه هي l'utilité ديال كون عندنا واحد لا configuration actuelle pour les tests et une autre configuration opérationnelle déjà sauvegardée sur le routeur. Alors passons maintenant à la configuration réelle d'un équipement réseau. Donc باش نكونفيغوريو واحد l'équipement réseau غنحتاجو واحد le câble qui s'appelle câble console. وهذا en général تيكون في la couleur bleue. Donc تيكون عندنا deux ports واحد le port RJ45 اللي كيتبرونشا في لو بور كونسول ديال السويتش وبيان ديال الروتر وعندنا لو بور كوم لو بور بليتو دي بي 9. دونك هاد لو بور دي بي 9 هو اللي تيتبرونشا في لو بور كوم ديال لا ماشين. دونك جو سي بيان كو لا بليبار ديال لي ماشين جداد ما تيكونش فيهم لو بور كوم. دونك اون اي بوزوان دان اوتر كابل كي سابيل ادابتاتور. دونك تيكون عنده واحد لو بور يو اس بي اللي غيتبرونشا في لا ماشين واحد لو بور عباره عن بور كوم اللي غتبرونشا في لو بور دي بي 9 ديال الكابل كونسول. لادابتاتور بلس ان درايفر ستيميل واحد لو بور كوم ديال لا ماشين. دونك ملي كنكونيكطاو ليكيبمون سيسكو بيان ريزو غنحتاجو واحد لو تيرمينال. كاينين بزاف كاين تيرا تيرم كاين ايبر تيرمينال ديال ويندوز وكاين بوتي. pour moi je préfère بوتي. Donc, بوتي غنخلي لكم le lien pour le télécharger في la description. même انه راه تيكون الناس اللي انستالاو جي ان اس 3 دونك راه عندهم في بروغرام جي ان اس 3. دونك غنسيليكسيون واحد لو دوسي بي فوالا بوتي هو هذا. دونك سي با لا بين انهم يتيليشارجيو من جديد بوتي. دونك فوالا هاد لا فانوتر هي ديال بوتي. دونك هنا كنعزلو لوبسيون سيريال la vitesse ديال البور كوم دونك 9600 باردون par défaut كنخليوها. دونك هنا لو بور كوم كنشونجيو par exemple 2 ou bien 3 selon le port com فين برونشي لو كابل كونسول. دونك كنديرو اوبن. دونك بيان سور يعطينا ايرور علاش لان حتى شي ايكيبمون ريزو ما كونيكتي في البور كوم ديال البي سي ديالي. دونك بور سيميلي تو سا غنستعملو جي ان اس 3. دونك هذا هو الشيما اللي خدمنا به اول مره. دونك كنديماري لو روتور. دونك ستارت وندير كليك دروا كونسول. دونك هنا le routeur en train de booter. donc tester la configuration, décompresser le système d'exploitation parfois تيكون compressé. هنا عطانا press return to get started. donc نديرو entrée. donc هنا تيدير le test ديال les interfaces. voilà entrée. Voilà, le routeur elle est bien démarré. En effet, on a 6 modes de configuration d'un équipement réseau. Donc, le mode c'est le mode setup. TJ automatiquement après le premier démarrage d'un équipement réseau. Je le mode setup. En fin de compte, c'est un ensemble des questions-réponses qui permet d'établir la configuration initiale d'un équipement réseau. Donc, le mode setup, le routeur ديالنا ما طلعش لنا علاش حيت le routeur déjà démarré plusieurs fois. باش نشوفوا le mode setup donc نكتبوا setup. voilà entrée. donc هذا هو le mode setup system configuration dialog. donc غنديروا yes الا بغينا نكملوا في la configuration le mode setup. sinon غنديروا no. donc غندير no حيت le mode setup ماشي le but ديالنا في هاد la vidéo. donc voilà غنديروا no. حنا رجعنا le mode ديالنا غندير واحد disable. donc voilà. donc le mode execute utilisateur باش كنعرفوه supérieur. donc تجي après le nom de l'équipement. donc par exemple le routeur supérieur ou bien switch
supérieur. شنو هو لو بيت ديال هذا لو مود؟ يمكننا ان نديرو ليكزاميناسيون ليميتي ديال سويتش. دونك هنا هذا هو لو مود ديال اكزيكوتيليزاتور. دونك غنديرو بوين دانتيروغاسيون باش نعرفوا لي كوموند كاملين اللي كاينين في هذا لو مود. دونك هنا كاين شاو بيان اس اس اش. دونك هنا كاينين دي كوموند ليميتي. دونك انيبل كلير كونكت اكزيت. دونك هادشي اللي كاين في لو مود اكزيكوتيليزاتور. Donc pour passer à un mode plus avancé, كنطابيو لا كوموند enable ممكن نكتبوها كاملة، سينو كنديرو en tabulation كيكملنا لا كوموند. دونك enable entrée. دونك فوالا هنا on est في لو مود دو configuration exe privilégié. دونك هنا كاين عندنا واحد لو سامبول دياز. فوالا هاد لو مود exe privilégié شنو كيدير لنا؟ كاين ليكزاميناسيون ديتايي، debug ou les tests, donc les commandes du show, par exemple, manipulation de fichiers. Donc, Hada fait plus de commandes. Donc, il est un point d'interrogation. Donc, généralement, on se connecte dans le mode privilégié. Donc, espace, je peux page par page, ou bien entrée, je peux ligne par ligne. Mais le mode privilégié, je ne peux pas configurer le routeur. Pour configurer le routeur, nous avons le mode de configuration globale. On tapant la commande configure terminal. Donc voilà, conf tabulation terminal. Donc voilà, comme vous voyez, ça change. Donc config, après le symbole dièse. Donc, elle s'appelle mode de configuration globale parce que dans le mode, on peut configurer l'équipement globalement. Donc, je configure par exemple une interface, le mot interface suivi de le nom d'IALA. Donc, on le mode spécifique de la configuration. Par exemple, configurer l'interface fast Ethernet 0/0. نشوفوا كيفاش نلقاو لو نون ديال الانترفاس par la suite. دونك هنا عندي لي كوموند اللي غنكونفيغوري بهم هاد الانترفاس، منهم لادريس اي بي، نو شات داون، ainsi de suite. toujours espace pour passer page par page. باش نرجعو لو مود configure terminal en tapant la commande exit. voilà, entrée. Voilà, configure terminal. Donc, on va entrer l'interface interface fast Ethernet. Donc, 0 slash, interface donc, 0 slash A. Entrée. Donc, voilà, on a le mode de configuration spécifique de l'interface 0 slash A. Donc, nous avons le mode de configuration spécifique, le mode privilégié. Donc, on tape la commande end. Ou bien CTRL Z. Donc voilà, comme vous voyez, on a le mode privilégié. Donc le reste, le mode monitor ROM ou bien monitoring. Donc c'est un mode un peu particulier, ressemble un peu le mode BIOS un PC. On utilise le mode s'il y a un problème au niveau de l'équipement réseau, soit un routeur ou bien un switch, ou bien quand on veut craquer par exemple un mot de passe, il y a un mot de passe ou bien un craquer. Donc, il faut entrer dans le mode Roman. Je suis désolé, donc le mode Roman, Roman, donc voilà, avec supérieur. Donc, j'ai fait une erreur de l'image. Donc, le mode, elle est utilisée pour des besoins très très particuliers. Donc, je vais vous les détails dialogue pour l'instant. Donc, qu'est-ce que ça rarement. Donc, une autre chose, donc la configuration d'un routeur ou bien un switch, donc je nous ai fait. Donc, أول حاجة تتconfigure هي les mots de passe. En général, ضروري كنconfigure les mots de passe pour des raisons de sécurité. Donc, باش نconfigure le mot de passe, تندوزو le mode configuration globale. Donc, config T, voilà. Donc, il y a trois types de mots de passe qui sont configurés. Le mot de passe le mode exec utilisateur, le mode privilégié. Donc, je vais configurer enable. Voilà, il y a la commande qui est point d'interrogation. Donc, on a enable secret.
secrète. Voilà, on peut dire le mot de passe. Par exemple, XSS. Donc, كنصحكم ما ديروش des mots de passe simple. Donc voilà, entrée. Donc, on a configuré le mot de passe le mode privilégié. كاين le mot de passe ديال console. Par exemple, il va être connecté شي واحد بالكابل console. يطلب لنا un mot de passe. Donc, باش نكونفيغوريو هذا le mot de passe كنديرو line. تندخلو le mode spécifique line. كنديرو console. Console 0 entrée. باش نديرو un mot de passe. Le mot clé c'est password. Suivi le mot de passe اللي هو في الحالة ديالنا micro. Entrée. Donc pour activer le mot de passe كنديرو le mot clé c'est login. Donc exit باش نرجعو le mot de configuration terminal. Donc باش نكونفيغوريو un mot de passe للتلنت. Donc خاصنا ندخلو le mode spécifique line vty espace 0 espace 4. خمسة ديال les utilisateurs اللي يمكن لهم انهم يترافايو simultanément في l'équipement réseau. Le maximum c'est 16, mais c'est pas la peine à dire 16, donc on dire 04, entrée, donc password, la même chose, password, micro, entrée, login pour l'activer, entrée. D'abord nous allons activer le telnet, donc on dire transport, input, telnet. C'est quoi un telnet? C'est un protocole qui permet l'accès à distance à un équipement réseau, quel que soit switch ou bien un routeur. Un grand défaut sécurité parfois les fois la vidéo j'ai inchallah. Donc voilà, on a configuré telnet ou configuré les mots de passe. En général, on configure trois mots de passe. Le mot de passe pour le mode privilégié, le mot de passe pour l'accès avec le console et le mot de passe pour accès avec telnet. Donc on dirait exit, je change le mode de configuration globale. Donc, le mode de configuration globale, on peut configurer plusieurs choses. Par exemple, IP route. Donc, je peux configurer une route statique. Par exemple, accéder à la configuration du routeur, par exemple, UGRP, ainsi de suite. C'est quoi dans la configuration des interfaces. Par exemple, interface, fast Ethernet, tabulation 0/0. Donc, là, on dire IP adresse, il va une adresse, IP adresse, par exemple 172.16.0.1, 255.255, pardon, 255.0. On dire no shutdown pour démarrer l'interface. Voilà, comme l'interface a été démarrée. Donc, après la configuration, on va la config startup config. كما شرحنا في البداية ديال هاد لا فيديو كاين startup config وكاين running config. دونك كندير and باش نمشي لو مود privilégié. دونك هنا كنديرو كابي غنكوبيو لا config اللي كاينة في running config وغنديوها startup config. entrée. Donc c'est demandé là la destination ديال هاد la config running config. Donc bien sûr c'est startup config. entrée. Voilà, build configuration, voilà, ok. Donc, احنا سجلنا la config. Donc, هاد la config ممكن نسجلوها بهاد la méthode كابيرا config startup config, ou bien on write memory, c'est la même chose, ou bien tout simplement WR. وإلا كنا في un autre mode, donc إلا كنا في المود par exemple conft, غنديرو do WR pour forcer le routeur ou bien le switch أنه يسجلنا la config même وحنا في un autre mode. Donc WR. Donc après la configuration كاين les commandes de troubleshooting. Donc يبداو بلا commande show. Donc نمشيو le mode donc exit نمشيو le mode privilégié. Donc هنا فين كنديرو la commande show. Donc show avec point d'interrogation كتبين لنا pas mal de choses à voir. Donc voilà. Donc, أول حاجة غنشوفوها هي show running config. Donc, la configuration actuelle اللي كاينة في لاغان. Donc voilà, هنا تيورينا la version ديال système d'exploitation. Donc, hostname c'est R1. Donc, هنا عندنا enable secret. Donc, le mot de passe crypté اللي درنا ليه SSRS. Donc, domaine. Voilà, هنا l'interface post Ethernet configuré l'adresse IP 172.16.1.0.1. Donc 0/1 shutdown.
voilà donc running config هي هذه. دونك كاينه show startup config donc c'est la même chose pour running config. donc اننا سجلنا la configuration. كاينه aussi show running config mais avec واحد le pipe. donc كنديرو enc c'est-à-dire include par exemple password. donc هاد la commande كنطلبوا من لو روتور انه يافيشي لنا tous les lignes ديال running config اللي فيهم لو مو password. فوالا اونطري فوالا ها هو افيشي لنا باسورد ميكرو ديال لو مود كونسول و باسورد ميكرو ديال لو مود تالت. دونك كاينه اوسي شو انترفيس باغ اكزومبل انترفيس فاست انترنت 0/0. دونك تيافيشي لنا دي شوز ديتايي على الانترفاس. دونك باش نعرفو لي زانترفاس اللي عندنا في لو روتور باغ اكزومبل كنديرو شو اي بي انترفيس bref. Voilà, هاد la commande très spéciale كتافيشي لنا لي زانترفاس اللي كاينين باش نعرفو لو نون ديالهم و ميم طون كتافيشي لنا ليطا ديالهم. دونك هاد الانترفاس 0/0 عندها لادريس اي بي هي هادي اب دونك اننا درنا ليها نو شات داون. باغ كونطخ 0/1 administratively down دونك راها شات داون وما عندهاش لادريس اي بي. دونك كاين show IP route باغ اكزومبل. دونك هاد الشو اي بي روت راها خاويه فيها ديريكتومون كونيكتد هي الانترفاس اللي راها كونيكتي. دونك لا كوموند شو حتى هي ممكن نديروها في اي مود. دونك كونفتي باغ اكزومبل انترفيس لاين انترفيس فاست انترنت 0/0. دونك بغينا نديرو شو خاصنا نسبقو ليها لو مود do show par exemple version. دونك هنا فوالا تافيشي لنا لا فيرسيون ديال لو اللي كاين في لو روتور. دونك هنا الا طلعنا شويه فوالا لو روتور ديالنا 3700 سيري وعندو لا فيرسيون 12.4 تيل 14 انسي. دونك هذه هي لا فيرسيون ديالو. شحال لا ديوغي اللي شاعل فيها لو روتور هي هذه. دونك show version كتعطينا اون ايدي على le système d'exploitation via le rotor ديالنا la taille ديال la RAM la taille ديال الفلاش memory ainsi de suite. Donc là الان شفنا comment configurer un équipement réseau quel que soit un routeur ou bien un switch. donc نخليكم واحد لا فيديو كيفاش نقادو ان كابل ريزو. نتمنى ان لا فيديو نالت الاعجاب ديالكم. ا بليس ان شاء الله.